Jadymy nad morze. Polskie morze. Patrycja, fajnie? Fajnie. Ciekawe, czy coś słychać. Zaślubiny z morzem. Ten już się zaślubił. My się dopiero zaślubiamy. Ło, no jest. Jak na polskie morze może być. No, teraz można wypoczywać. Proszę coś powiedzieć. Jak się pan bawisz? Tu mieszkamy, tu ognisko robimy, tu mieszka pan Dawid. Zabramy. Tak, jesteśmy zakwaterowani. Proszę państwa, kuchnia, tu ważymy, tu się suszą ręczniki, bo była potężna ulewa. Tutaj Patrycja śpi tu, ja śpię tu, po bożemu, oczywiście nie razem. Tutaj proszę, makata, styl azjatycki, gardina, forhangi, o, cyk i już jest prywatność i można spać. Akcja typu gotowanie polowe. Zdrowie. Tu będziemy łowić ryby. Głosi legenda, że tutaj grasuje słynny szczupak wyrwi pałka. Testujemy. Czerwone domki, drodzy państwo, typu norweskiego. A nie trzeba jechać do Norwegii. Mają! Patty, chillujesz se? Chillera utopia. Patrzcie, jak pięknie. Wszystko to widzicie w takiej jakości, jakbyście tu byli. Czujecie ten wiatr? Czujesz to, Patty? No. A wiesz, co tam się dzieje w tych lasach na górze? Dziki seks. Tam się ludzie parzą. Fajne masz adidasy, Patty. Tu jest zamek Baby Jonesa. Zamek Wolfenstein. Chilluję se. Tam gdzieś jest Sztokholm. No. Patrzcie. Drewniane baby. A ty chillujesz se dalej? Chillujesz se. Widzicie, tam można wjechać na wieżę. I... Patty. Bus. Ciekawe, ile pan se życzy do Bytomia dojechać. O, albo taki pojazd. To też jest pomysł. Idziemy po pocztówki. Tutaj miasto tętni życiem. Możecie wynająć rower, kupić skarpetki z nosaczem. Można zjeść rybę, można się napić coli. Wszystko można. Salon gier. O kurde, Patty, patrz. Pieniądzory. Stajesz na środku. O Jezu, po jedzeniu. To się ułoży akurat fajnie. No. Szybko. Pochwal się, Patty, ile żeś wygrała? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Jada. Wybnia.
To jest, drodzy moi, jaskinia rozpusty, gdzie niejedno kieszonkowe jest przewalone. Mieniące się kolory wabią dzieci i dorosłych. No i co, kuwa? Dzieci. Tutaj trwa najbardziej emocjonujący mecz kosza w historii. Hami w D. Wrzucam. Aha. No widzicie, tu sobie ludzie żyją na poziomie. Nie ma bidy. Patty? Za czym ta kolejka? Dają coś za darmo? Nie. Cała gama atrakcji. Jest nawet wesołe miasteczko i dzieci skaczące na gumie. Jaja jak berety, pani Patrycja. Familok. Za pierwszym. Siadło. Pięknie. To było trenowane. Piękny, naturalny, niebieski płomień. Jak z kuchenki gazowej. Po prostu to jest inne powietrze. Inaczej się ogień pali. Patty, wiesz z czego słynął Jakub Wejher? Nie, nie znam gościa. No jest tam napisane na tabliczce. Założyciel miasta. No brawo! W Poznaniu koziołki biją się rogami, a tutaj szarżują na fontannę. Bardzo ładna fontanna, trzeba przyznać. Ale musisz pokazać wszystkie zwierzęta tam, jak Tak. klują. Ptaszki, króliczki, wróbel, jaszczur, wąż i nawet ryba. No i to jest rynek w Wejherowie, ratusz. Bardzo ładnie, jestem pod wrażeniem. To są hojne widły gnojne. To jest jedyne zdanie po kaszubsku, co znam. Dawid jest taki pobożny, że już 2 dni nie był w kościele i teraz biega w szale naokoło kościoła, szukając wejścia, bo musi się pomodlić. Połazili, to teraz trzeba zjeść do syta. Stestujemy kuchnię pomorską. Tak się je w Wejherowie. Czad, patrzcie. Czaderska fontanna w Wejherowie. Łabędź czarny. No, to jest ryzykowne. Kontrowersyjne. Patrzcie, ławka zakochanych, ale dlaczego hełmno? Skoro to nie hełmno. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Kawiarnia. Ludzie sobie spożywają, odpoczywają, chillują. Chillera. Chillujemy. W Wejherowie nawet ptaki mieszkają w willi. Giga oreł. To jest ten, co porywają te psy na podwórkach w Ameryce i dzieci małe. Obraził się, ale głowę odkręcił. Fajne miasto, widzowie. Bardzo ładnie. Prawie jak w piekarach. Operacja łap pająka. Mam nadzieję, że pająki nie skaczą tak jak w filmach. Patrzcie, udało się. Wyjątkowo agresywny gatunek. Nie? Wczoraj całą noc lał deszcz i patrząc tam, dzisiaj chyba też będzie. Morze jest dziś niespokojne. Pani, bierą. Tu łowi baba jedna, tu łowi baba druga. Ile już dzisiaj Państwo wyciągnęli ryb? Ja tu jedną rybkę już złapałem. Co już Pani dzisiaj złowiła? Glona. Powiem Wam, no, będzie wymiarowa. Bydlak. Słuchajcie, zaraz będziemy strzelać z trebusza. Aha, to są wszystkie latarnie. Patty, chcesz podjąć pracę latarnika? Ja bym też nie chciał, za dużo schodów. O, patrzcie, a tu jest z mapy w Battlefieldzie 3.
Patrzcie, kurde, jest wysoko. Willa Kaszubka. Musicie przyznać, bardzo ładna budowla. Ale wieje. Dzisiaj odbywają się testy, bojowe testy nowego drona polskich sił zbrojnych. Operatorem pan Dawid. Pojazd mocno niestabilny. Spadł. Ale za to dzisiaj piękne morze i równie piękne niebo. Zastanawiacie się pewnie, co tutaj pysznego sobie gotuję. To będzie pyszna kąpiel. No a co, pół pierwszej, no to już startujemy zaraz. Panie Dawidzie, co tu się będzie przy tuszyć całe te? Muszą napisać, jak oglądają u Ciebie, czy to się u nich nazywa kociołek, prażonka, pieczonka, tuszonka, czy jeszcze jakaś inna zapiekanka. Ale to jest tak naprawdę, podstawą są kartofle, boczek i cebula, ale my zrobiliśmy co mieliśmy, a daliśmy, a mieliśmy. Parówami się dotykamy. Ależ tu się dzieje. Ciepła, nie? Bardzo. Pati, co, idziesz pływać? Ludzka ręka stworzyła takie dzieło. A wy co? Drodzy Państwo, taka sytuacja dzisiaj. Pierwszy dzień, kiedy zostało obnażone blade ciało podróżnika z Górnego Śląska. Oczywiście jest to ostatni dzień pobytu i jak widzicie, jest to dzisiaj też pierwszy dzień, kiedy jest trochę więcej ludzi na plaży. No a tam nawet można powiedzieć, że jest dużo. Państwa, nastąpią teraz zaślubiny Śląska, a w zasadzie Ślązaków z morzem. Idziemy! Fantastyczna przygoda. Ryba jest wyraźnie zdziwiona, że stało się coś takiego. Zachód słońca, wszyscy przyszli oglądać zachód słońca, jeszcze nigdy go nie widzieli. Będzie nawet filmowany z drona. Nie wiem co. Trochę mniej i potem, wierzcie mi, straci się całkowicie. Słuchajcie, mam nadzieję, że przy tym zachodzie słońca to z morza wyjdzie Godzilla albo coś takiego. Skoro tyle ludzi przyszło to obejrzeć, dron w akcji. Słońce nadal widoczne. Słońce zbliża się do horyzontu. Słuchajcie, kawałek słońca już schowany. Nad horyzontem tylko połóweczka. Kawałeczek słońca. LED i nie ma! Nie ma! Nie ma słońca! Koniec! No! I w pizdu i wylądował. Nie ma! Nie ma! Dobra, słuchajcie, poodpoczywali, pogrillowali, poopalali się, było kąpane w morzu, bomba wychillowana. Czas wracać na ojczysty Górny Ślązek. Uff! Udało się.